Witajcie na moim kanale Ilona. Dziś Wam pokażę, jak zrobić slime. To jest mój pierwszy odcinek. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zrobienia slime'a potrzebujemy klej z płynie, sodę oczyszczoną, aktywator, miskę, łyżkę. Aktywatorem może być perwol, płyn do sotewek sodą. Zaczynamy! Na początku bierzemy łyżkę i miskę. Tak, na początku były łyżka i miska. Masz tu klej. Klej. Musi być w płynie. Musi Czekaj, być w ja Ci płynie. odkręcę go, ok? Bo tu ciężko. Ja ogólnie tutaj pomagam, bo ona jest mała jeszcze. A to jest ciężko odkręcić. No. Nalej sobie. I musicie dać kleju tyle, ile chcecie slajma. No. Ilona trochę przesadziła. No ale tyle. No my dodaliśmy tyle. Tak. Teraz musimy dodać sody, bo my mamy taki aktywator, do którego trzeba dodać sody. Tak. Masz, ja Ci nabiorę, ok? No. Żebyś wiedziała ile. Jak na taką ilość mniej więcej tyle wystarczy. No. Wsypuję. Może trochę nawet za dużo. Nie, Tam tyle. odsypię i mieszaj to teraz. Mieszaj. Tutaj? No. Pokazać. I Ilona podziękować chce za 27 subskrypcji, tak? Mhm. No i masz. Teraz dodamy aktywatora. Parę kropelek ja Ci będę dodawać, a Ty będziesz mieszać, ok? No. Mieszaj. I musicie tak mieszać, aż powstanie masa. My wymieszamy, mniej więcej będzie coś robiło. Nic nie będziemy dodawać oprócz właśnie aktywatora. Jak się coś zacznie dziać, to powiemy Wam. Już się robi tutaj, tak? Mhm. No i tak mieszamy, aż będzie się odklejał od miseczki. Tak. My już wyrobiliśmy slime, nie klei się Tak. do miski. Wyrobiliśmy go już i już się nie klei. I teraz zaraz ja go będę wyrabiała. Tak. Moja siostra będzie wyrabiała. Taki wyszedł. Daj to Klei wkładź. się. Ale musimy dodać aktywatora do rąk, na ręce, Tak. żeby go wyrobić, żeby się nam nie kleił. Ja dodam. No i bierzemy go w ręce i wyrabiamy. Musicie sobie dać aktywatora na rękę, żeby Wam się nie kleił. Weźmiesz tą miskę? Jaką to? No, żeby widzieli. I slime. Biały jest, możecie dodać jakiś kolor, Tak. ale my nie chcieliśmy dodać. My robimy zwykłego białego. Tak. Może jeszcze trochę dam sobie go tu na ziemię i dodamy jeszcze aktywatora. Tak. Nie, żeby ci się to wylało. Dobrze, i my jak właśnie go wyrobimy, nie będzie się już w ogóle kleił do rąk, to do Was wrócimy. Tak. Okej, my wyrobiliśmy. Tak, wyrobiliśmy i się w ogóle nie klei. Tak. Zresztą sami zobaczcie. Go Daj mi. wyjmę z miseczki i patrzcie jakie fajne. Ty no? Fajne. I taki wyszedł właśnie slime. Tak. Jeśli film Wam się podobał, to dać łapkę w górę i I subskrypcję. Do zobaczenia. Pa! Widzimy się w kolejnym filmie.